Vantung pawlpi tun mate, tua bang thiang hen Sabbath te, vantung pawlpi tun mate. Amen. Tuna a ban in ah thum lo in ngak in a cih tawh maw, Pasian min phatna nei khawm lai ni. Lunggim mi aw in nuam om ing, lungkham na gimnate gal a, kikhel ngei nawn lo na innpi, kua tu nuam lo ding kua lai-a, ngak in, thuak in thum lo in ngak in, ngak in, thuak in thum lo in ngak in, ngak in, ngak in, thum lo in na ngak in. Leitung a na thuak ding ahi, van gik lel a na kun hangin, en in na tun nading innpi, ngak in, lungnem in na ngak in. Ngak in, thuak in thum lo in ngak in, ngak in, thuak in thum lo in ngak in, ngak in, ngak in, thum lo in na ngak in. Na lampi a ding a om leh, a lu tung a khup a phawk in, lungzimna dan a na kuah leh, nang sang siam zaw pan zong thuak in. Ngak in, thuak in thum lo in ngak in, ngak in, thuak in thum lo in ngak in, ngak in, ngak in, thum lo in na ngak in. Sem in na thuakna na thumna hong zat lo khat bek om lo hi. Na ngah ding hi tawldamna, lungnem takin na ngak ding hi. Ngak in, thuak in thum lo in ngak in, ngak in, thuak in thum lo in ngak in, ngak in, ngak in, thum lo in na ngak in. Na lampi ah ling a om leh, na lampi ah ling a om leh, a lu tung a khup a phawk in, lungkimna dan a na kuah leh, nang sang siam zaw pan zong thuak in. Ngak in, thuak in thum lo in ngak in, Tuna a ban in ah maw, theme song sa ni in ah, kipatna thu ngetsak ding in ah Siamah Zo Ngek Jesu min tawh a zawn hi ni maw. Thungen ni. Itna, hehpihna, vangliatna tawh kidim ka nisim takna hong kem cin den ka biak Topa Pasian. Topa, nangman kal khat hun sung tawntung ka sep ka bawlnate uah nong cin nong kep khit ciangin ah, tuni Sabbath ni thakte hong dawnsak kik thei na hih manin a masa in nuamin lungdam kong ko uh hi. Topa aw, nangman hih Sabbath School hun sung khempeuh na Kha Siangtho hong kithuahpih inla, nangma phatna lasakna dingte zong Topa, gamdang tangthute zong in ah nangma minthanna hong hisak ngiat inla, na Kha Siangtho na ompihna lunggulh un ka hunte khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah kong ki-ap uh hi. Hong sangin kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hunte khempeuh chairman-te tungah ap hi ni. I vekpi in Happy Sabbath ci-in nosen masa ing. Kal khat tung sung tawntung i sep bawlna hong gualzawhpih in ama ni siangtho nite hong zangsak kik i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. I kipat nadingin ah Lai Siangtho kamlot kam nga simna hong nei ning. Isaiah lian 41, a neu 10. Lau kei in, nang kong ompih hi, lungkia kei in, na Pasian ka hi hi. Nang hong thakhauhsakin kong huh ding a, ka khut taklam tawh nang kong honkhia ding hi. I Lai Siangtho simnate i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah gamdang tangthu genna Pa Mangpi Jesu min tawh a sam hi ni. Hello, hello. Vekin dam kim tek hiam? Tuni Pasian thupha tawh mission report na sim, hong sim zalzal ni ngei maw? Hoihtak in na ngaihsak vo. A thulu pen a kitat githa khau ci hi in ah, a genpa pen Artur a ci hi in ah, ama omna gam pen ahih leh Uzbekistan gam maw? Uzbekistan gam. Uzbekistan gam ah Artur pen kum 5 phak ciangin ah tui kitheh hi. Ahi zongin ah aman Pasian thu khat beek thei lo hi. Ama kiangah kuaman Pasian thu genpih lo uh hi. Pasian thu khat vei beek ama a ngaihsut ngei, aman a ngaihsut ngei kei hangin kum 14 a phak ciangin singlamteh lim tawh a kibawl bilbah khat ama bil tegel ah bulh hi. Hih pen ama a thupi mahmah a a ngaihsut ahi hi. Tua ahih ciangin guitar tumsiam nuam ahih manin a nu kiangah pulak khia hi. A nu zong amah tum theih tuamtuam kizuakna saipi khat ah paipih hi. Artur in bangmah ngaihsut mel nei lo ahih manin guitar in khensatna khat peuhpeuh nei theisak kha ding cih aman ngaihsun hi. Artur in zong a san hiuhiau electric guitar khat lei a, inn panin YouTube sunga guitar sinna te aman mu-in tuate tum theih dingin hanciam hi. Ama khutme tawh guitar khaute mek a, ni tawmno sung hanciam khit ciangin a khutmete hong na ta hi. A hanciam mahmah hangin YouTube a siapa hilh bangin ama guitar sinna deih bangin khangto thei lo hi. Guitar a lei zawh kal khat khit ciangin guitar khau khat kitat hi. Artur in guitar khau laih dan ding thei lo ahih manin online panin zong ta hi. Guitar tum dan a hilh siapa le a phone number aman mu ta hi. Tua le amah zong a siapa hopih in guitar khau khat laih kul ta, nong huh thei diam ci-in hopih hi. Tua ciangin siapa in Artur kiangah ama inn omna gen hi. Hih inn omna pen ama theihsa tawh kibang hi. Artur in koi pan thei ka hiam cih ngaihsun deda hi. Tua ciangin ama nu tawh na a sem khawm Pasha a kici pasal khat in omna tawh a kipat lam aman phawk ta hi. Amaute gelin tutphah sabuaite bawlkhawm uh hi. Pasha ahih leh si khin ta hi. Nang pen Pasha tapa na hia ci-in Artur in a dot ciangin, hi mah ing ci-in Artyom in dawng hi. A zing ciangin a siapa in guitar khau laihsak hi. Tua khit ciangin a guitar tum thei mah hiam cih aman dong hi. Tua ciang YouTube panin a sin bang lianin tum hi. Tawmvei khawl pak dih. Nang na khaute leh tum mawk hi ve cin, ci-in a siapa in a gen hi. Thakhatin YouTube pan siapa tum bangin ama guitar ginkhiat lohna a hang thei pah hi. Ama guitar khaute lehmekin tum mawk hi ven. Guitar khau sin dingin, guitar sin dingin a tul zaw ni. Guitar sin a masa in a tul in bil ah singlamteh lim kisuai bilbah mukha hi. Nang tapidaw na hia ci-in aman a dot ciangin hi keng ci-in a tul in dawng kik hi. Guitar sinna ni nih ni-in a siapa in Seventh Day Adventist pawlpi biakinn sung inn dei khatah kituah dingin gel hi. Biakinn pen a tul tawh kinai ahih manin amah zong thukim pah hi. A tul in guitar sin kawmin a hun dangte ah zong a siapa tawh kiholim uh hi. A siapa pen a kim le pam a om mite kiangah gupkhiatna thu a gen sawm leitung bup huap a kipumpiak Pasian nasem khat ahih lam aman hong thei ta hi. A tul le dang Adventist pawlpi mi tawh mual tung khatah lamsiau dingin a zol ciangin amah thukim hi. Ama gamla mual tung manawh a paite tutsa in a tawlngak kawmun la a sak uh ciangin a tul zong in zaknop sa lua hi. Siapa in bel lam tawntungah guitar tumtum hi. Hih khuakhal hun sungin a tul in khuapi dang khatah Adventist khangno tawh gamsung gam pua ah paikhawm hi. Gamsung giahphual Pasian in thu a hilh siapa mi nih ciang kop khat thu ngenkhawm dingin a sawl ciangin ama adingin buaihuai sim tham hi. Amah zong thu ngenkhawm dingin a masa khangno khat in a zol ciangin kei Pasian thu um lo khat hing, aman ci hi. Amah zong thu ngenkhawm ding a dang khangno khat in zol leuleu a, tua mah bangin ah nial leuleu hi. Tua ciangin ah mi khat in ah tua pa taisan loin a lem thei dingin gel ni a cih khit ciangin aman thunget zia a tul hilh hi. Tua zanin suna thupiangte a tul in sawt veipi ngaih sunsun hi. Sabbath ni-in gam sungah giahphual ah khangno khat tui a kiphumna a muh ciangin aman lamdang sa hi. Kei kum 5 ka phakin tui kitheh hi veng. Bang dia Adventist pawlpi mi a khan cin ciangin tui kiphum pan hi ding hiam, aman ci hi. Tui kiphum mai Lai Siangtho a tel theih kum zah pha dinga Pasian khut sungah nuntakna ap ding cih Adventist pawlpi mite ten a tel theih lam uh aman hong thei ta hi. A Sabbath ni kik ciangin Adventist biakinn ah a khatveina a tul kikhawm hi. Nikai lam ciangin mizawng sang naupangte sang pan Pasian mite huhna a piakna ah amah zong kihel hi. Ama lungtang sungah a thak lungnopna hong ngah a, midangte ken huh kei mawk leng nuntakna in bang phattuamna nei hiam ci-in aman ngaihsut hi. Ama nuntakna hong kikhelin ngimna nei lopi-in hong nungta nuam nawn het lo hi. Midangte huh ding le Pasian tel theih nadingin aman khensat ta hi. A tul biakinn ah manmanin a kikhop zawh kha 8 pha ta hi. Lai Siangtho aman sina tui kiphumna tawh Topa Jesu kiangah a lungtang ap nuam ta hi. Ama guitar khau a kitah manin lungdam lua ahih manin, guitar khau khat a kitah manin Pasian um ka hi hi, aman ci hi. Tu quarter i Sabbath 13 sumpi pawlkhat tawh Uzbekistan gama Seventh Day Adventist pawlpi mah masa pen masa pen Zolai sang khat phuatkhiat nading le hon nading kihuh ding hi. June 29 ni-in phaltakin sumpi piak ding gelna i man lungdam ci e. Kitel kei ta mah leh simna tungtawn in ah, na kaih tuah siam un la, i lawmte i hong thupuak zia, Pasian a muh ziate, en zong mailam ah mate, i hih theih bangin ah, mite khuavak a tan mate, Pasian na sep theih bang sem khop ciat ni cih, ken hanthawt beh ning e. Kician taka gamdang tangthu genna hong neisak Pa Mangpi tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah sumpi donna lamah i pai ding a, sumpi hong donsak dingin ah, Timote le Sangbawi maw. Tua khit ciang apna hong neihsak dingin ah Pa Mangpi in hong apsak leh, tua khit ciang tua kal in ah la pawl hong saksak dingin ah Pa Piangte innkuan Jesu min tawh a sam hi ni. Hello, hello. Happy Sabbath. Mihingte geelna bang hileh innkuan a sa ding ka ci uh hi. Ma ei geelna khempeuh tangtung thei loin tuni lamet lohpi in ka pa hong dam lo mawk ahih ciang ko ahi thei tengin hong sa nungin Topa hoih hi cih la tawh Pasian min phatna hong nei nuam e. Biakinn mission sumpite ap ni. Vasang bek kong biak uh Pa Pasian Topa lungdam nangma nong piaksa sumpite Topa kikhon hi ung. Hih sumpite nangmah in ah, oh, gamtang zaipite na sem zo dingin nangmah in thupha teng piaksak inla hih sumte a kem ahi a kemte mahmah zong Topa, a cin a kepnate patau kang mei buluhte te nangman na kipelhsak inla Topa, lungmuanna le Topa kepzawhnate nangman na piaksak ngiat ding le, kong kidon sumpite hangin Topa nangmah in ah thuphate nong piak a, hih sumpite zong thuphate nong piaksak lai ding Topa Jesu min suan kong ngen Topa Pasian aw. Amen. La pawn saksakte hi ta le, sumpi donna le ngapsakte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah khan kikhenna hun hi ding a, upate, a golte tangke lianpi in hong makaihsak ding a, naupangte sia sia mah teng mah khan kikhenna hun tawh a zom hi ni. Happy Sabbath. Okay. Den thapai a hong a tuna khak lian dan na hi zoi ngei. Okay, guai, tuni Sabbath School lesson ding a thulu pen mare. Ya, a pianna bulpi itna maw, angkhualna ci-in ah, a beisa Sabbath lai-in ah gal khempeuh nungah gal cih thulu tawh hi mare. Hi-in ah tuni kikhawm zong tam in ah guai bang ci, aircon a senpi in ah nunglam pawl a vot lua hia, a vot kei lua hia? Hoih bek maw? Aircon a hoih bek hia guai? Hoih bek maw? Okay. Bang hiam cih leh khat veivei aircon khawng vot lua le pen thu hoih tak kingai thei lo e maw? Hi-in lum lua le zong ihmut khawng suak pahpah cih dan e maw? Tua tak ciang a masa penpen aircon pen hoihsak mahmah ding. Hi-in ah. Okay. A masa pen in ah kam ngah hong sim ning ei maw? Tuni i lesson ding pen PowerPoint tawh et dan a nuam mahmah dingin kong gel hi-in ah. Okay. Lau kei in, nang kong ompih hi. Lungkia kei in, na Pasian ka hi hi. Nang hong thakhauhsak in kong huh ding a, ka khut taklam tawh nang kong honkhia ding hi. Isaiah a lian 41 a neu 10. Ki-apna nei masa ni. Vanglian Topa Pasian aw, tuni in ah nangma thu nungtate kikupna nei ding hi ung. Nangman hong makaih inla, kote laizangah na hong sem inla, nangman nong gennop thuthukte hih hun sungah hong telsak ngiat ta in. Kote khuakpilna tawh, kote ngaihsut siamna hi zaw loin, nangma Kha Siangtho nong ompihna hangin telh theinate hong guan zaw ta in ci-in, ka hun le ka vai khempeuh na khutkuak muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Okay. A pianna bulpi itna maw angkhualna ci-in ah i lesson mahmah i a thulu pen kidona lianpi hi mare. Kidona lianpi a pianna pen it, a pianna bulpi pen itna maw angkhualna ci hi-in ah. Nung kha lam in ah ya Sia Kim Pu tawh, naupangte tawh Lai Siangtho kan a kikupna uh ah kidona lianpi hong hi leh Kim Pu in ah a pianna koi pan hiam, vantung pan kipan leimong dongah leitung hun bei dong hi ding ci kidona lianpi thu teng deih taka kician taka hong gen khit zawh ciang naupangte kiang, Sia Kim Pu in kidona lianpi ci hong gen ciang na mitkha bang mu nei vua ka cih leh, nautuang in ah temta tawh kichiah khat mu ing ci, Lucifer le Pasian maw. Tua ciang a Timo in ah bom tawh kideng ziahziah mu ing ci a. No e le na mitkha uh ah kidona lianpi cih tak ciangin ah Koi dan a kido dingin mu na hi uh leh. Na muhna uh khat dek om in teh mah de. In tuni kikup ding pen en i muhmuh ngei tawh hong kisai kha ding ahi ve. In kitupna khong i muhmuh le bel Lucifer le Gabriel khong na kitumtum khong mitkha pawlkhat in na mu ding na hi ve uh maw. Hi in ah, ahi hangin ah tua kidona lianpi pen bang hiam cih baih takin ah ci sel in ah, a simple takin ah kikum suk hithiat ding hi hang. A masa pen in ah hih pen Olive mual tung kici in ah, hih Olive mual in pen ei khamtung lamah mualpite dan a vum nengnang cih lo in ah mah de, a etlawm tak a hih Jerusalem kuam teng ngiat pen ken hoih tak ka et tak ciang a, bang hiam cih leh mualbo khiuhkheuh om in ah, tua ciang a hih zangkuam i cih om in ah, tua khit ciang mualbo thum khawng in na kimkuat ahi ve. Hi in ah tua lakah hih Jerusalem kim tengah pen tui phul in ah, amau sehnel gam sunga dingin ah tuiphulna mun pen Jerusalem ahih tak ciang a, Jerusalem pen manpha mahmah, tua hang a it mahmah uh ci ni maw. Hi in ah hih Olive mual tungah mah de, hi in hih pen khangthak a Olive mual, ang Topa Jesu hun lai-a mual tungah pen tam diden bangmah om lo ci ni maw. Hih mual tung panin ah Jerusalem na gal etsuk ding no kingaihsun ding, no den a Olive mual tungah na kelte uh cing dingin ah, Olive mual tung panin ah Jerusalem na etsuk laitak un ah, hih tengah marble cih mah de, suang nam khat a te leklek khawng om dingin ah, tua khit ciang suang lianpite ciang khat le khat khawng om dingin ah, tua laitakin ah Jesu in ah hih suangte a kithuap a om nawn loh, a kithuap nangawn a om nawn loh dongin kilawnkek bang ding hi ci-in ah Jerusalem kisiat ding hong gen vat tak ciang nungzuite in zong lamdang sa mahmah hi. Nang zong lamdang sa mahmah ding hi teh. Mah de, tua pen Sabbath ni a dingin ah i thulu, i thumapi hi ding hi. Okay. I hunte a ban a banin ah paito pah ni na mah de. Sunday ni ah lungtang a kitam Honpa ci-in ah Topa Jesu pen a tekuai hi maw. Bang hangin ah a tekuai? Hih tengah Luka a lian 19 a neu 41 pan 44, Mate a lian 23 a neu 37, 38, John a lian 5 a neu 40 cihna munte ah Jerusalem in ah a tuah ding siatna, Jerusalem kisuksiat ding pen Jesu in ah a nungzuite kiangah na gen hi. Jesu in ah Olive mual tung panin ah Jerusalem khua ensuk gige kawmin ah a lungsim kitam hi. Bang hang hiam cih leh Jerusalem pen den a ka cih danin ah ithuai mahmah in ah Jew mite, Israel mite in ah a kisak theihpihna uh, a lungkim mahmahna mun uh ahih tak ciangin ah hih teng khempeuh pen Israel mite in Pasian thu a up, a zuih nop loh manin ah, a man nop loh manin ah kisia ding cih a ngaihsut ciangin ah Jesu a lungtang kitam hi. John a lian 1 a neu 11na ah a khua a tui ah va pai a, a khuapih tuipihte in thugen ngai lo uh hi, ci hi. Jesu in hong tung ding a it a khuapi kisuksiatna sung panin a mite hotkhiat theih nangin a hih theih zahin hih hi. Jesu in mong nei lo itna tawh a mite it hi. Veina taktak le itna taktak tawh amaute kisik dingin zol thapai hi, ci maw. Pasian in itna cih kawmkalah Jerusalem kisiat ding cih pen telhak mahmah hi. Rome galkap mangpa Titus le a galkapte in hong sim uh manin mi tul tampi sih tangthu sungah om hi. Jerusalem kisusia gawp hi. Numei pasal naupang kithat gawp hi. A mite hih zahpi in thuak laitakin Pasian koi-ah om hiam? A dawnna pen kician mahmah napi in ah telhak mah, kitelkim zo lo hi. A lungtang kitam zan a, a mitte khitui kidim hi. Khang tampi a mite va pha den kei napi in ama itna le dikna langdo zo ahih manin ama kepcinna ngah zo lo uh hi. Pasian in a mite teel theihna ciangtan ding valsawksak se lo hi. Langdona pan a hong piang thei ding a sulzui om bangin phal lel hi. Jerusalem kisiatna sung panin Pasian in mawh nei lo naupangte bawlsiatna omsak lo hi. Naupangte, naupang siangthote a sihna pen Satan nasepna hi zaw hi. Satan in gal thanuam mahmah hi. Gal in mihing lungsim a sia pen dingin tok hi. Khem dingin susia ding, tua teng khempeuh Pasian ngawh ding cih pen khang tawntungin ama lunggulhna ahi hi. Mare, hih tengah i nuntakna ah Pasian in ah hih i tuahnate, haksatna i tuahnate tungah mare in ah en khat veivei ciang kitel zo lo in ah, bang hangin ah mawhna nei lo naupangte in si hiam cih khawng i ngaihsut tak ciangin hih pen Pasian nasepna khawng kisa thei, Pasian khawng kidong thei. Ahi hangin ah hih teng khempeuh pen a nungah Satan le Pasian a na kidona na hi gige hi. Hih tengah Mate lian 24 a neu 15 pan 20na ah, Lai Siangtho mun hong simsuk ning maw. Bang na gen hiam cih leh hih tengah Topa Jesu in ah hun nunung ciang a ding haksatna a piang dingte ah i kidop zia ding hong vaikhakna en don lo in i om kha leng lauhuai ding ahih manin ah tua teng, Lai Siangtho mahmah hong koihsuk in hong sim ning maw. Tua ahih ciangin kamsangpa Daniel a hilh ngei bangin a kisia thei a kihhuai na in a siangtho mun a ding a a om note na muh uh ciangin Lai Siangtho a sim theite in thei ta hen. Judah gamah a omte in mual tungah tai ta hen. Innkhum tungah a omte in zong inn sungah sum la dingin kumsuk kei hen. Lo lai-ah a omte in zong puan la dingin ciah kik kei hen. Tua laitakin naupai numeite le naungek nei numeite in gimna thuak ding uh hi. Na tai hun ding uh pen phalbi laitak le Sabbath ni a a hong tun loh nadingin thu na ngen un, ci-in ah mare. Hih tengah Lai Siangtho dangte ah phalbi laitak le Nipi ni ahih loh nadingin ah thu na ngen un, ci-in ah. Ken hih tengah Sabbath a, Lai Siangtho original taktak a Sabbath a ki-at ahih manin ah hih tengah Sabbath in hong laih kik in ah, AD 70 in ah Jerusalem khuamite pen Khristian a tamzaw hi a, Jew biakna panin ah hong kikhel vive ahi uh hi. Itna Pasian in bel a mite hi thei zah suaktasak nuam hi. Tua ahih manin Rome galkap honpi hong naih ciangin ah galtai ding vaikhak hi, ci. Jerusalem kisiat ding pen Topa Jesu in gengen thapai mah ta se le Israel mite in, Judah mite in a na up loh veve tak ciangin ah Jesu in a itna mah tawh mare hong tun ciangin ah tua ci tai un, sum la dingin ah na ciah kik nawn kei un. Tua na galtai hun ding uh pen phalbi hun le Sabbath ni tawh kituak loh nading un, ci-in ah kam na vaikhak veve hi. Hih tengah tua AD 70 a mare galpi pen ahih leh pen, tangthu a kan Jews mite, Josephus a cih in ah million khat val si in ah, tua khit zawh ciangin ah mi teng khat val in ah, sal dingin ah kila a, Jerusalem kulhpi den a mare suang lianpipi a kithuapte pen, tua a suang kithuapte pen hih tengah limin koih lian kei veng in ah, suang liat cih taka lian hih i aircon te nih cia khawng pha in ah tuate pen a kiling vet loh ding ahih dan a kilh sipset uh e maw. Hi in ah Jerusalem pen tua zahta a kipna tungah Israel mite in na muang lua khai tak ciangin ah Jesu in ah kisia ding hi ci-a na gen, tua ahih manin ah na nuntakna uh kikhel un ci-a amah a letkhan ding a gen tak ciangin na sang zo tuan lo veve hi. Tua tak ciangin ah na san zawh loh ciangin ah kisia ding hi ci-a na gen khawh tak ciangin ah Israel-te a ding up hak mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mare suang tumpite pen ka cih dan mah hih aircon pi na cia hi cia cia pha in ah mare tu dong om lai, pawlkhat pen, kitam siang lo in maw, pawlkhat pen a kitam khin bek nangawn pen zong, hih tengah sound box a nuai lamah i koih cia cia mah pha lai e maw. Hi in ah YouTube khawngah en leu cin tu dong tak tuate a na ki en en a om lai hi in ah, tua teng khempeuh pen hong kisia hi. Hih lesson ka sim tak ciangin ah bang mu ka hiam cih leh mare leitung lam pan i hih theihna, i sum neihna, i siamna, i pilnate i muan luat tak ciangin ah bang zahta tuate a muanhuai phial mah hangin ah Pasian thu i man kei leh, Pasian tawh i kizop kei leh, tuate pen kisia thei veve hi cih pen hih lesson in ah hong phawksak hi. Hih tengah i lesson in ah eima kimkot a thupiang peuh tawh Pasian tungah thu khen lo ding. Tua sangin thupiang khempeuh Lai Siangtho sungah ama hong itna limlang sungah en ding. Hih thu bang hangin hoihsa na hiam? Ci-in ah dotna hong dong hi mare. Hih tengah ken dotna khat hong koih ing in ah, Jerusalem kisuksiatna ah Pasian itna koi dan in ah kimu thei hiam cih dotna, hong koih ing ei mare. Hong dawng nuamte in ah mic hong la un la, khangnote in hong pia in ci-in ah, tua nong dawnsak nading in ah tua hong thum ing ei. Mangpi in hih tenga Shure mic pen khat hong honsak khol ve aw, den ciang kisam kha leh. Jerusalem kisuksiatna ah Pasian itna koi danin ah kimu thei hiam cih i lungsim ah ei le ei in kidawng ni mah de. Okay. Hih tengah Jerusalem mite, mah de Israel mite in ah Jesu na nial in ah na don lo in ah Pasian thu mang lo hi mah ta se leh Jesu in ah a itna khiam tuan lo in ah, a kicing itna hong pia veve hi. Monday ni ah Khristiante Pasian in ah kemcing cih thulu hi. Pasian hehpihna, lainatna le theihkholhna teng pen Jerusalem a kisuksiatna sungah kician takin ah hong pholak hi. Mah de, mihingte theihna, mihingte i ngaihsutna tawh, dena Jerusalem tawh kisai a mah de a lunglut huai mahmah khat a bang hiam cih leh, Jerusalem pen Abraham pan kipanin ah David, Solomon te ah nasia takin ah hong puah toto, hong puah toto in ah, gam uh hong, mi a tam semsem tak ciangin a gam uh hong kek toto in ah, kulhpi bekbek bang pen kulhpi thum tak a na kilam uh hi a, lungmuanhuai mahmah hi mah de. Hi in ah, tua lungmuanhuaite mahmah zong kisia thei napi in ah Pasian i itna pen muanhuai zaw lai hi, Pasian i hong genna pen muanhuai zaw lai hi, cih pen hong hih tengah hong pholak hi. Hih tengah Cesar Gallus le Rome galkap honpi in khuapi hong kim um uh hi. Upmawhhuai lopi in galsim lawhcing loin hong nungkik uh hi. Jew galkapte in delhgawp in nak gualzawh mahmah uh hi ci. Hih pen a tangthu ka et tak ciangin ah AD 63, 64 khawng hi in ah mah de. Tua in ah hong na sim tak ciangin ah Jew-te zong amau galdo na siam veve tak ciangin ah na lawhcing pah lo hi maw. Rome galkapte tai zangzang le Jew-te in delhkawmin Khristiante in Jordan gun gal khat lam Perea le Pella cihna mun zuan uh hi. Khristiante in hih kamciam ngak gige uh ahih manun a ut khempeuh a dingin a Topa galginkholhna mang ding hun hi ta hi. Hih hun kigak mahmah ta ahih manin Jew mite le Rome mite in Khristiante galtai ding kham thei nawn lo hi. Ellen G. White, Kidona Lianpi laimai 30na ah mah de. Hi in ah gal khatvei hong pian tak ciangin ah hih pen first warning danin ah ka na ngaihsun a mah de. Gal hong piang ding hi, Rome te in ah hih suang khat tungah suang khat a kithuap nawn loh zah dongin ah susia ding hi, ci a dingin ah Topa thuman nading hun, amau a dingin ah warning hun pha mahmah hi mah ta se leh na don tuan lo hi maw. Pasian i ngimna bulpi taktak pen mihingte i khentatna tungah, mihingte i teelna tungah om zaw hi. Hih tengah Late 46 a neu 1na le Isaiah 41 tang 10na den ah i kam ngah a mah de. Pasian pen i belh le i thahatna hi a, haksat hun in ah a hong huhpa hi na ci. Pasian in leitung thupiang khempeuh ukin ama geelna bang bekin tangtungsak hi. Ahi hangin Pasian in a ngimna bulpi taktak pen mihing teelna tungah omsak zaw hi. Mah de, Pasian in a geelna taktak pen ei a dingin a hoih penpen geel hi mah ta se leh ei teelna tungah omsak zaw ahih manin ah eite in mah de, amah i teel bang ci a, amah hoih pen a hong tungsak dingin ah eite in ah i teelna i mansak ding thupi hi. Khrist a dingin Pasian mite in haksatna, bawlsiatna, kawlbulh khaukhih le sihna dongin thuak kha thei uh hi. Satan tawh nakpi takin kidona hun ciang ahih leh Pasian in a pawlpi peuhmah kemcing ngiat hi. Mah de. Nidangin ah Sia Kham Bawi i biakinn lui ah hong pai lai-in ah kidona lianpi tawh kisai aman hong gen in ah, hong genna sungah a gentehna hoih mahmah ka sak khat pen bang hiam cih leh, aman piano, music sungah piano a hilh siapa khat om. Tua khit zawh ciang hih tengah guitar a hilh siapa khat om. Tua piano siapa le guitar siapa in ah sangnaupang 50 tuak music hilh ahi ve. Nang i sangnaupangte sang kei i sangnaupangte in ah music siam zaw ding hi ci hong kinial tak uh ciangin, hong kido tak uh ciangin ah kal khat sung hun kipia. Tua kal khat hun sungah pen piano siapa in a piano sangnaupangte hoih takin ah music thu tawh kisai itna deihsakna tak tawh hilh. Tua khit zawh ciangin ah hih tengah guitar siapa in zong a guitar sangnaupangte guitar music tawh kisai hoih tak hilh in ah mah de. Tuate gel, tua sangnaupangte gel ni sagih hong cin tak ciang hong kidem uh hi. Hih kidemna ah piano tumten zong mah de, a hoih penin tum in ah, hih tengah guitar tumte zong a hoih penin tum hi. Hih tengah gualzawhna a ngah zawzaw pen mate, a kidemte pen hihte sangnaupangte ahih hangin ah gualzawhna a ngah taktak pen hih kidemna taktak i bulpi pen dena piano siapa le guitar siapa na hi zaw gige hi. I nuntakna, ei nuntakna tungtawna mate a kido Satan le Jesu om gige hi. I nuntakna ah Pasian thu i man leh mate, ei nuntakna tungtawna Pasian a gualzosak hi a, Pasian gualzawhna sungah om hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah i nuntakna ah pen ei theih zawh loh bang cia i tuah thute mate, tuate pen Pasian in ah tuate ah zong hong kem gige hi. Bang hang hiam cih leh hih tin, hih kidemna ah, hih kidona ah ama kidona ahih tak ciangin ah tua pen ei thuak haksatnate pen mate Pasian in ah hong ompih den, hong kem den ding hi cih pen phawk dingin ah deih hing. Hebrew a lian 11 neu 35, 38 le Mangmuhna a lian 2 a neu 10 sim in. Gitlohna tawh gal kidona vai bangteng hong gen hiam? Pasian hong kepna hih munte in koici gen hiam? Khrist ading thuaksiatna, sihna hong thuaksakna le hong kepcinnate gel in a kikelkitna a nei uh hiam ci. Den ciang hi a tawh a nuai pai kik ni maw. Satan in Khrist pawlpi bawlsia dinga a hahkatna teng mawk suak hi. Jesu nungzuite in amau nuntakna a suplawh liang uh kidona lianpi in micitak dinmun kiplet mite amau pansana a sihlawh uh, a sihlawhna uh khawlsak zo lo hi. Suksiat thuakin gal zo uh hi. Pasian nasemte kithat a, ama nasep ahih leh paisuak dinden hi. Ellen G. White, Kidona Lianpi, laimai 41na ah mate. Hinah Satan in leitung mite hong Pasian thu mate, Pasian a na dodona inah leitung mite hong bawlsia, Jerusalem susia cih dan inah hong hanciam hang inah, lei Khristiante upna pen kiam zaw lo inah khang tektek inah mate, Jesu inah amah hong nuntak lai-a mate, a kamvaikhakte, a thuhilhnate pen um semsem uh hi. Thu um nai lo, Jesu direct a a thei kha nai lo hong khangthakte in zong hih Satan i lehdona hang inah, Satan i piak haksatna hang inah Pasian minthang semsem hi. Hih tengah Satan inah mate Jerusalem biakinn a suksiatna ah gualzawhna ngah lo hi. Hih pen ka behlap tak ciangin ka lungsim sungah bang om hiam cih leh mate, tulaitak i biakinn hong kisusia henla, ahih kei leh thuneite in hong kikhawlsak henla hi mate, eiteng phamawh nawn kei cin mai Sabbath kikhop nang khong i vaihawm kei tam, ahih kei leh Pasian thu, Pasian i itna, ahih kei leh Pasian i muanna khat khong hong bei tam ci ngaihsun ing. Guai, tua dotna khat mate. Hinah deih loh penin ci ni, hih tengah operasi khong lut inah deih loh penin tengah kimat kihenna khong hong om zenzen leh i upna bang ciang kua a teng a cian lai tam cih pen thupi mahmah ding hi. Mate, hinah ahi zong inah Jerusalem deih takpi a kisuksiat hang inah Pasian thu pen khang semsem hi. Hinah a khang semsemna pen hih Tuesday ni le Wednesday ni sinnate ah om lai ding hi maw. Ok, tua ciangciang ah kuppih nop om dia guai. Ka slides pen tua ciang tawh a lang a bei hi maw. Ok. A banah Tuesday ni mate, bawlsiatna sungah citak ci hi. Khang tawntungin bawlsiatna kolbulh khaukhih thuak den hi napi, Khristian pawlpi in khang mahmah hi. A citak thu umte in Khrist tungah ki-ap uh a, Kha Siangtho tawh kidimin amau thu vangliatna tawh a tangko uh ciangin nuntakna lampi hong kikhel uh a, 10000 simin hong kikhel uh hi. Nungzuite in a lauhuai maingat uh hi. Thongkiatna ahi zongin ah, bawlsiatna ahi zongin ah, sihna thuak uh hi napi in ah, Kha Siangtho tawh kidim uh ahih manin, hangsan tak mahin Khrist thawhkikna tangko uh ahih manin, Judea gam, Galilee le Samaria ah pung pha mahmah uh hi. Ci-in mate, hih Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah, dena hih tengah amau i mipong tawmna koih ngen a mate, hinah Jerusalem paninah hih a kisuksiat khit nangawn a mate, Satan in a bawlsiat mahmah khin dena kolbulh thuak, thongkiat thuak, sat thuak, thahlup thuak, gensiat ahi zonginah langdona tampi kawmkal ah amaute inah citak veve, amau zong lau veve ci ahi ve tengah mate. Hinah nungzuite in launa lungtang sungah a upna uh kidim ahih tak cianginah amaute inah Judea gam, Samaria gam, Galilee cih dante mate, amau upna pen hong hawm sawnsawn uh a, Jesu thawhkikna thu hong gen taktak, hong gen tektek tak cianginah mi a 10,000 siminah hong kikhel uh hi. Hih tengah Sawltak a lian 2 a neu 41 cihte hih Sawltak sungah mate amaute 5,000, 3,000 cih banga hong pianthak ziahziahna uh hong kilang hi. Hell huang kiling ta hi. Satan kolteng zong kitat ta hi. A thokik Khrist mai-ah lawkite i upna thu teng kitamzan ta hi. Thu hoih lo zamteng mai-ah lungdam thu a gualzo ta hi. Nungzuite zong meidawi takin inn tung khanah om nawn lo uh hi. Hih tengah lim a taikhiat banginah launa taikhia ta hi ci mate. Ei khangthakte sungah tulaitak i pawlpi dinmunah lungdamna thu tangkona ah pawlpi masate bang etteh thei ding nei i hiam cih dotna hi in, zei guai. En bang haksatna teng nei a mate, pawlpi masate tawh teh inah i haksatna pen bang ci ai ding hiam cih, tua kikuppihna khat Sia Kim Pu inah Pasian thu a genna khawng ahi zonginah haksatna a phutkhakte zong hong share nop om leh, pawlpi masate tawh tehna inah en zong bang kosiatna teng thuak i hiam? A kitelsiam hia? Ok. Den ciang aman na ngaihsun kawm hen la mate. Hih tengah tua hun inah lungdamna thu pen na bangci danin kizel hiam cih leh, nungzuite launa lungtang sungah upna kidim ta hi. Topa thawhkikna a muh bek mah tawh amaute nunna kikhel hi. Jesu in nuntak thak guan zo hi. Topa in thupiak lian bek tham lo kamciam lianpi zong pia hi. Note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongah keima thu na gen ding uh hi, ci dena kong lak pen mate. Hinah lungdamna thu a gamla pen leimong dong tung hi. Kolose a lian 1 neu 23. Sawt a nungta pen ahi nungzui John zong kum zalom khat a bei cianginah AD 97 mate cianginah si hi. A dangte in thuman meikuang tawi uh in a nungta Khrist thu na tangko uh hi. Tuna Turkey kumpi, Turkey gam tuipi gei teng ahi Rome gam hih Bithynia gam ke ukpa, a Manglai in bel Pliny the Younger cinah, ei pau in bel Pliny a nau zaw ci mate. Hinah Pliny, Elder Pliny i a tupa ci maw, hih Pliny i nau zaw cih pen. Inah kumpipa Trajan kiangah AD 110 kum laikhak gelh hi ci. Singlamteh khit kum 80 khawng ciangin hi a, Pliny thusun teng pen thupi kisa hi. Kumpi thu tawh Khristiante thu hoihtak khen ding hoih a sakna Pliny in a pulakna ahi hi. Amah in khang tawntungin numei pasal mi tampi takmah gim kipia khin zo a, tu-in zong zomto suak lai ding hi. Hih tanglai thucin, tanglai thucin a cih tak ciangin a mate Khristian upna a cihna hi a, tua pen khuapi sung bek hi lo, khuata sung gam palak dong kilawh gawp ta hi ci hi. Mate, hih a laikhak pen bang hi liang ahi a cih ka sim leh, hih pa pen amah Khristiante a na mudah, bawlsiat ding lamah a na thapia khat hinah, amah lai-at pen a si in zong minthang pak nai lo ahih hanginah amah a sawt lo a, mate, a si khit zawh sawt pek ciangin a hong minthang pan ci. Aman Khristiante pen pung lo mahmah uh, deih takpi a i bawlsiat siat hanginah pung veve ahih tak cianginah hih sangin a nasia zaw inah bawlsia lai ding hi hang cinah a na genna ahi hi. Hinah hih lai pen koi paninah ki reference kilah hiam cih leh, Henry Betention, Document of the Christian Church cihna mah le. Hina New York, Oxford University Press, 2011. Maw, hina tua bangin dawimangpa in nak do mahmah napi pawlpi khannawh mahmah leuleu hi. Ei hun nunung pawlpi in, ei hun nunung pawlpi in i pawlpi masaten tung panin ah bang pilna peuh kingah thei ding hiam ci. Na pawlpi masate mah le, Topa Jesu sih zawh kum 80 sungin ah hih Turkey dena, Bithynia gam kei cih pen mah le, Jerusalem gam panin ah a sak dong pek, tuipi gei pekin ah kigamla mahmah hi. Tua dong takin ah lungdamna thu zelsak zo hi. Hina amau hun tawh teh in ahi leng pen tua hun a dinga, thuman thutak puak nading hileh bang hiam cihleh telephone cih la om lo, phone cih la om lo mah le. Hina amau kul ah a va phak kul hi. Tuipi ahi zongin ah, sehnel gam ahi zongin ah, tuate khempeuh kanin lungdamna thu puak liang uh in ah, Jesu sih zawh kum 80, kum 70 val sungin ah pen lungdamna thu pen leimong dong tungsak zo ahih leh, ei khangthak mah le hun nunung pawlpi in ah pawlpi masate tung panin ah bang pilna ngah thei ding hiam cih tua dotna hi. Dena kong dot masak pen ahi zong na gen nop le mah le. Ina pawlpi masate in ah haksatna a thuaknate uh pen mah le tha semsem ahih leh ei zong bangcia tha semsem lo. Amau a 10,000, a 5000, a 3000 in pung ahih leh ei bang hang pung lo cihte mah le. Kuppihna hun khat hong pak ni. Lawmpa in a kisam sang gen hi cin maw, dawng ning in ah, a dawng cikin in kuppih ning in. Pawlpi masate lai na theihsa mah bangin ah nungzuite nangawn zong pen Topa Jesu um kici napi in ahi zongin ah a sih ding taktak teh, a galte na mat tak teh a taisan masa pen pawl a pau uh hi ve maw. Hong kikhen thang mang uh in ah, tua hi tak ciang bang ci, Kha Siangtho hong kibuak tak teh Kha Siangtho tawh kidim in ah lungdamna thu pen bang ci, hangsan takah hong gen ziahziah uh. Bawlsiatnate thuak lau nawn lo bang ci. Peter le John i tangthu bang Sawltak sung en lehang bang ci, mite in ah thong sung khawng koih ahih kei leh thukhenna khawng puak kawikawi ve maw. A hang mah bang ci, hih no i nong gen thu le Pasian i hong gen thu pen kua thu man zawk ding pen koi kilawm zaw hiam? No mahmah un thei hi uh teh. Tua ahih manin ah lungdamna thu ka gen uh pen ko khawl lo ding hi uh ci-in ah upate thukhente mai deih takah gen ngam lai uh hi ve. Tua pen Kha Siangtho tawh hong tunte ve maw. Tua bangin ah pawlpi masa laite in ah Kha Siangtho a ngah tak uh teh deih takin ah lungdamna thu gen in ah mun khempeuh hong kizel kawikawi in ah bang ci, Khristian pen bang ci, a masa lai-a Sawltak lian 2na sung en lehang pen 3000 khawng piangthak uh hi ve maw. Thum mi hong om ahi ve. A lina en lehang pen 5000. Hong kibehlap zitzit uh, hong kibehlap zitzit uh. Bang hang? Amaute in ah a thuak ding uh gimnate sangin ah Jesu itna pen tel zaw semsem uh, a thokik takpihna pen amau a upna hong khauh semsem ci ni. Tua mah ciangciang pen bang ci, amau Jesu thokik takpi tam maw ci-a uplahna tawm ahih tak ciangah pen Jesu nangawn zong pen na muang lo ci ni maw. A hang a thawhkik a theih taktak uh teh bang ci, hangsan takin ah lungdamna thu na gen uh hi. Tua ahih manin ah eite in zong i thuak ding gimnate, hong kibawlsiat dingte sangin ah i itpa ading i nasepna mate tua ngaihsun zaw lehang pen lungdamna thu pen hangsan tak kigen ngam ding hi. Tua mah bang Paul in ah bang ci, Roma lian 8 a neu 18na sungah, tu hun a i thuak gimnate pen Pasian in a hong piak ding minthanna tawh ka ngaihsut khop tak ciangin, tu hun a i thuak gimnate pen bang ci, gen tham ka sa kei hi ci. Tua ahih manin ah i Topa itna takpi tawh na i sep leh tua mate Khristian masate mah bangin ah amau i thuak dingte lau lo zaw in ah Topa a itna uh tawh mah bang ci, a ngah ding uh khamlukhute mitsuan in ah hangsan takin ah lungdamna thu gen ding uh hi. Tua mah bang en zong i thuak ding gimnate ngaihsun lo zaw in ah i Topa in ah tuni takte hong piak ding i thamante ngaihsun lehang pen hangsan takin ah lungdamna thu pen kigenkhia ding hi cih tua ken i sin ding ci ni. Lungdam ei. Amen. Lungdam ei. Hi na mate, pawlpi masate i thuakna zah en kithuak lo in ah, pawlpi masate i thu teng pen i theihna pen mate, i sinna pen en khangthak ah tua i thalak nading lesson hoih mahmah khat om ci-in ci. Ok. A nung lamah te zong kikuppih thei hi maw, mai hong kipia tautau ding hi. Pawlpi masate thu gen leng maw. bang kimu thei hiam cih leh amau Pasian thu bek na gen lo maw? Pasian thu bek na gen lo na bang ci, om omna uh ah nuntakpih uh hi. Pasian thu pen na nuntakpih uh ei cianga, a nasepna uh tangzai ei maw? In a teti pangna uh tangzai. Tun gentehna bang en la bang biak bang en awng ding, gen gen ding, mi kiang zong thu gen ding. Nuntakpih kei leng mi i thugen a uapa a thu a gen hang nuntakpih lo cin hang sang zo lo ding, ni zo lo ding maw? Tua tak ciang hih pawlpi thaktei omzia le tuhun pawlpi omzia et tak ciang na pawlpi thak masate in ci ni maw? Na amau na nuntakpih uh na omna uh ah haksatna zong thuak ngam, Jesu hang zong si ngam in a om uh hi. En bel i nek tawm zong na khawng in a zong kizang thei maw? A bang hiam cih leh, i siate in a politic hong pai vat leng zo tak hang zo e. Pasian thu maw, hong zo mahmah. Zo i siate hong sum kipia ia ia lele. Ana kei bangbang ka ngaihsut tak ciang a bang mu kha hiam cih leh, i Zogam a politic te na mipi hong zo lo zaw a, i siate na mipi hong zo mahmah hi ci na maw? Mu ing. A yang zawh dan te ah i siate nuntakpih maw, nuntakpih lo. Ahih kei leh Pasian thu a gente nuntakpih maw, nuntakpih lo i et tak ciang na, tampi tak i paikhialhna kimu maw? Ka gen nop thu na bang hiam cih leh tampi takte na Pasian thu pen nuntakpih lo i hih manin a kipawhzawhna, tua hang na zong i Pasian nasepna tangzai lo hi cih khat gen nuam ing ei. Amen, amen, lungdam ei. Tua Wednesday ni a i sinsuk lian ding teng pen tua teng lian hi pah ei mate. Hi na amau a na thuaknate uh mate. Hi na a nuntakpihna uh na hi zaw gige hi na. Tua Sia Cin Ngai in a gen kawm in a bang phawk ka hiam cih leh, la zong mate, nunga U Khai Lian in a tua ka hun zat ni a aman hong langsa in a, ama phuah pen aman hong sak tak ciangin a khum ngaungau se ei ve. Hin a tawma zong Sia Kim Pun sang ngei e maw, khum lo hi ka cihna bel kei. I zak dan kibang lo e. Hin aman bel i kei a tawh kibang cin, kibang bel kibang mah, siam tuak. A hang a pen a phuakte mah in a, amau i nuntakna phuak a, amau mahmah in hong sakkhiat tak ciangin a, i zak dan pen tampi kilamdang zaw veve maw. Tua in a thu zong mate, a nuntakpih kei lo khat in, itna a nei kei lo khat in itna thu khawng gen kei ciang a pen i a zate a ding a zong kikhel vangvang nading tam het lo. Tua khat mu ing mate, hi na itna thu khawng gen le itna nei ding cih dan mate hi na. Ok, pawlpi masate in a thugente uh mate, Topa Jesu thu a gente uh nuntakpih taktak ahih manin a, a thugen uh lawhcing in a pawlpi pung hi ci hi. Ok, hih tengah tua teng khempeuh, tua teng khempeuh pen koi dan a nuntakpih uh hiam cih a kician zaw in a Wednesday ni le Thursday ni ah sinsuk lai ding hi hang mate. Hi na Thursday ni bangah mate, nasia taka tua COVID-19 i cih dan a virus pi hong om in a, tua tengah zong thu um masate in a bangci gamtat uh a bangci sep uh cih den ciang sin lai ding hi hang maw. Ok, veng sung kepcinna ci a pai ni mate. Khristian masate in a lungdam thu hilh ciang bek hi loin nuntakpih ngiat ahih manin khannawh mahmah uh hi. Thu umte in Khrist nasep zia zui-in Galilee gam sung khempeuh ah pai kawikawi-in biakinn sungah lungdam thu hilhin natna khempeuh zong damsak hi. Mate a lian 4 a neu 23na. Jesu in mite don cihtakin a don mah bangin Lai Siangtho Thak pawlpi in zong hih hih uh hi. Angkhual lotakin ki-apna tawh mite kisapna hu a, Kha Siangtho vangliatna sungah lungdam thu zong puak uh ahih manin Khristian pawlpi masa in ah leitung buppi huzap zo pah uh hi. Mate. Ina dena Sia Cin Ngai gen teng tengah a kician zaw in ang gen sukna ci ni. Ok, a banah paisuk ni. Lai Siangtho Thak thu umte in Khrist etteh uh a, Peter in a cih mah bangin sathau kinilhpa Kha Siangtho vangliatna tawh pai kawikawi in hoihna bawlin dawi nencipte cidam suaktasak a, Pasian tawh omkhawm ci hi. Khrist pumpi pen leitungah a om ma pumpi hi a, hih kum zalom masa tengin mihing adingin Khrist in itna tawh hong kipiakna teng tangko hi. Hih thu um mite pen a nungta Khrist limpuate vive ahi uh hi. Mate, hinah. Ok. Hih tengah i lesson ah mate, hih thu um mite pen a nungta Khrist limpuate vive ahi uh hi cinah. Pasian nasepna ahi zongin ah, Pasian thu tangkona, lungdamna thu tangkona ah mate, mite it theih ding, mite adingin ah nasepsak theih ding, dawi nencipte i suahtaksak theih nadingin ah mate, hih tengah Sawltak a lian 10 a neu 34 khat vei hong sim kik leng, Kha Siangtho vangliatna tawh pai kawikawi in hoihna bawlin dawi nencipte cidam suaktasak a, Pasian tawh omkhawm ci hi. Ci-in ah Khrist pumpi pen leitung a om ama pumpi hi a, hih kum zalom masa tengin mihing adingin Khrist in itna tawh hong kipiakhia teng tangko hi ci mate. Hi-in ah hih itna thu tangkona ah mate, en muhdah sim khawng nei giaugiau e. Hi-in ah pawlpi sungah ahi kei zong mate a puak khawngah. Hi-in ah hih tengah Doctor Mung in a cih zel dan mah, Kei Lianpi in Sia Kham Khual thugen ngaingai hi a cih dan a mate. Hi-in ah Sia Kham Khual thugenna hoih ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, nang bangzah ta na muhdah hang, na muhdah mahmah pa, na muhdah mahmah nu pen Pasian in ah nang hong it zah mah in it veve hi, ci ve. Guai. Ei lam pan pen mate, hih pa a gamtat hoih lo lua ih tak ciangin ah, hih nu a lungsim sia lua mahmah ih tak ciangin Pasian in dan pia mei leh ci-a i ut ngaungau om e. Ahi hang Pasian in ah nang hong it zah mah in ah tua mawhna na muhdah mahmah pen zong it veve ahih tak ciangin tuate i kibawlsiat ding, tuate siatna a tun ding zong Pasian in Jerusalem siatna a tun ding a phal loh mah bangin ah mate, ei mimal kim ciat zong siatna hong tun ding, hong thuaksak ding hong phal ngiat lo hi cih hih tengah a tomin ah hong gen pak hing. Hih kidona lianpi sungah dawimangpa in mihingte in Pasian lim sutna teng uh mangthangsak nuam hi ci. Hih kidona lianpi sungah dawimangpa in mihingte in Pasian lim a sutna teng uh mangthangsak nuam hi. Lungdam thu in a ngimna bulpi pen mihing sungah Pasian lim puahpha kik ding cih ahi hi. Hih puahphat kikna ah taksa pilna, thagui thatang le khalam cidamsakna ahi hi. John a lian 10 a neu 10na ah mate, Jesu in ei mimal sim a dingin a geelna teng hong pulak a, gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai uh hi. Kei ka hih leh nuntakna, a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtakna neih theih nadingin kong pai hi a ci hi. I pumpi mahmah cidam ding, lungsim tei velval ding, lung ngaihsutna kip le khalam cingtak ding hong deihsak hi ci. Pasian tawh i kisutna pen Satan in hong kisiasak nuam. Mate, hi-in ah Pasian tawh i kisutna bang hi a, Satan in hong kisiatsak ciangin ah koi dan hiam cih ei le ei na ngaihsun in ah, den ciang hong genkhia nuamte na mate, hih Wednesday ni sin man ciangin ah tua hong genkhia un cih tua hong gen nuam ing ei. Hih thu pen hong pai kik ding cih kamciam sungah kip hi. Hih leitungah zong haksatna lianpi maingat gige hi. Mate a lian 24 dena kong lak pen mate, Luka a lian 21 sungah Jesu tektek in hong pai kik kuan ciangin a thupiang ding teng genkhol khin hi. Khrist in a damsakna khut tawh hong lawng leh eite in zong midangte kilawng kik nuam a, kidamsak nuam hi. A kisia leitungah Khrist ading palai le ama itna tawh midangte lawng dingin hong sawl hi. Lai Siangtho sak thak Khristian upna pen midangte le vengte itna neihna hi. Lai Siangtho thak Khristian upna pen midangte le vengte itna hi ci. Hih tengah kikup ding le sianin nang piak in ah, pawlpi in Khrist tawh mapang khawm le Satan hong mawhsakna teng koi bangin ah puahpha kik thei hiam ci. Khrist lim i sutnate koi bangin ah Satan in hong siasak thei hiam ci zongin ah, Satan in hong siat, tua khit zawh ciangin ah hih tengah, Satan in hong mawhsakna teng koi bangin ah puahpha kik thei hiam cih kikupna siate na hi zongin ah, Sia Thum Mung, Sia Daniel. Hih man ciangin ah, Thursday dena, COVID-19 dan a maw, pandemic pi, Rome ah a omna thu paito ding hang a, Wednesday ni ciangah kikup nop, behlap nop om dia. Om pak lo maw? Okay, let's go on. Luahsuk itna. Mane, luahsuk cihna pen i tamzak mahmah pen luahsuk mawhna, luahsuk mawhna i tapa inah tuni lesson a ding inah luahsuk itna hi inah thangah huai mahmah ci ni maw? John a lian 13 a neu 35 le Johan masa a lian 4 a neu 21 sim in. Kidona lianpi sungah Satan in Pasian gam a tona vai bang gen hiam? Khristian dinmun diktak in bang teng ci hiam? Hehpihna tawh Kimpu hi hong simsak pak ve aw. Hi a nih a koih pah ing mate. Ok. Ken hong sim ziau ning ei maw? Note khat le khat na ki-it uh leh mite khempeuh in note ka nungzuite na hih lam uh hong thei ding hi a ci hi. Pasian a it mi in a u a nau it ding hi a cihna thupiakna kote in Khazih kiang panin ka ngah uh hi ci. Nungzuite i kammal hi maw? Hinah kum zalom masa pawl lai-in Khristian pawlpi omzia pen ki-itna ahi. Tertullian in a manpha itna nasepna in midangte tungah min hoih hong guan hi. En vo, amaute ki-it mahmah uh hi ven ci uh hi. Mate. A lianpen Pasian hong itna pulakna pen AD 160 le AD 265 kumin pulnatna a tungte ahi hi ci. Hinah AD 165 paninah AD 180 hih pulnatnate a mate. Hinah mi bangzah si hiam ci hih pulnatna tawh kisai, tua hun lai-inah internet khawng ahi zonginah tam om nai lo ahih tak cianginah, tam om nai lo kei in, om nai lo ahih tak cianginah mate, a kinungkan kikna sungah hih ten i a upmawh uh le a kankhiat theih zawhzah on a kankhiat inah tua natnate pen mate a ciu phual leplap inah mate, tua ka Google ah ka et sin le bel hih smallpox cih pen ka mitkha ka bawl theih ah pen Job i natna dan pian ahi ve. Hinah hih Seleucia a cihna tua mun a masa pen kimukhia inah, a kum inah hileh pen AD 165 paninah 180 kim hi. Hinah mi a si inah hileh pen million 5 paninah million 10 kikal si hi maw? Ok. Tua khit zawh cianginah hih tengah zong mate, dena a masa a natna dan mah hinah tua khit zawh cianginah, Ethiopia paninah hong kipaninah hong kipan Africa, Rome le Egypt cih daninah leilulam cih danin hong kizom toto hi, hong kipeh toto, hong kilawh toto hi maw? Hinah mi 5000, ni khatinah mi 5000 khawng si inah kum 20 sung hih natna om hi. Misi a tamzia maw? Ok, tua natna teng khempeuh bang hang hong gen dihdih ka hiam cih leh mate, hih tua dena mi tampi a sihna pulnatna khempeuh pen dena Khristiante pen pun cihtaka pungtai tak cianginah tun deihtaka beisak mang nuam Satan in. Satan dena Pasian le Satan kidona ang ci kai ve mate. Hinah tua Pasian le Satan kidona Satan inah a mite thatsak manginah haksatna tuaksak leng a upna uh kiam dinga mate Khristian mi pen hong tawm mahmah ding hi cih ngaihsutna tawh hih natna lianpi pulnatna pen hong tungsakna mi nakpitaka sinah tua hun laitakinah Khristianten bangci gamtat uh hiam cih leh mate lunglut huai mahmah. Itna tawh va pai inah cinate va don inah amau le amau a nat ding uh zong kikhual nawn lo inah mate angkhual het lo takinah cinate va don inah tua a nasepnate uh inah tua banga mi a va huhnate uh inah mate amau i upna pen midangte huzap zo mahmah inah Rome gam sung ah pulnatna nih vei a tun sung tenginah Jesu thu um mi 10,000 paninah 10,000 mate a zah sawm le awn tampi in khangto hi. Itna kuankhia in dona kipawlna angkhual loin cinate damlote donna in thu um mite Khrist limpua a hoihna dungzui in zahtak ngahsak uh hi ci. Nung 2019 inah COVID-19 hong kipan 2020 sunginah nasia takinah ki-lockdown ahi ve maw? Ei pawlte bang pawlkhat lawmta bang pen a kihawh nuam nawn lo om ahi ve. Tu dongah kinuak khawng om ahi ve. Ai ang hun masa lai inah mate Khristian ten pen a natna pen mate khat le khat kineh thei lo. Bang hiam cih leh tuate pen thak inah nai inah mate si luangkhia, a nak khawng pan a kam khawng pan si luangkhia inah ei a sangin ah tampi tak lauhuai zaw kan lai ding um ing. Bang hiam cih leh tua hun a dingin ah, tua dan kimu ngei lian nai lo maw. Tua dan lauhuaina sung mah panin ah thu um mite in ah mi cinate va don in ah ken ngah kha leng, ken hih natna ngah kha leng cih angkhualna om vet lo in ah Khrist nuntakna tawh kituak in ah mate, itna tak tawh a va septak uh ciangin ah Khrist limpuan ah ahihna dungzui in ah zahtakna ngahsak hi ci. Khristian Piankhiatna cih laibu pen tanglai khanglui thupiang teng pen khangthakte khuavak sungah muhna cih ding hi phial hi. Tua laibu sungah AD 206 kumin a nihna pulnatna lan lai-in mate, in ah AD 206 ci-in ah a nihna lan lai-in, dena ka cih mah banga mate, a kumte pen khat le khat zong kibang vet lo. I lesson a tawh a kituak thei pen dingin ah hih tengah 265 pen ka lak hi in ah, AD 260 kima a nihveina pulnatna a san pen laitakin Dionysius laikhak, Esther laikhakna sungah pulnatna sungah galhang cina don Khristiante in mi a don manun amau nuntakna zong a suplawh tampi om hi ci hi mate. Hi in ah amau nuntakna mahmah ah zong a sihlawh mi tampi om. Dena misi a mal a mal a i gente sungah zong tampi om in ah, dena Sia Cin Ngai in ah hong gen mah bangin ah amau a gen ciang bek, Jesu thawhkikna thu a gen ciang bek, Jesu i thuhilhte a gen sawn ciang bek hi lo in ah amau a nuntakna mahmah suplawh a genkhiatna uh hangin ah mite zahtakna ngahsakin, mite huzap zosakin ah mite in ah a upnate uh muhpih in zuihpih thei hi. Hi in ah i nuntakna ah mate mite zahtakna hong deih pong, kei sia ka hih tak ciangin ah hong zahtak un, kei elder ka hih tak ciangin ah hong zahtak un, kei khangno makai ka hih tak ciangin ah hong zahtak un, i cih nop hun tampi om mate. Ahi hangin ah tua zahtaknate pen i sepna tungtawn pan bek a hong pai ahih manin ah tua i sepnate in ah zahtakna hong ngahsak thei ding cih hih lesson in ah hong phawksak mahmah hi. Khristian sanggamte tampi takin amau itna le cihtakna teng amau pumpi zong kikhual lo liangin hong lakkhia uh hi. Lauhuaina awlmawh loin cina kem uh a, amaute kisap bangbang Khrist hangin vaihawmsak uh a, amau nuntakna zong lungkim takin suplawh liang uh hi. Cina mite ten a natna uh lawh a, amau mahmah natna uh hangin lungkim veve hi. Ci-in ah hih tengah The Rise of Christianity maw, Ronnie Stark i gelh hi in ah, hih laibu zong pen Sia Kham Khuan bang a thugen ciangin ah a hel pahpah, a gen pahpah laibu khat hi maw. Ok. Cinate a don kawm in ah Khristian sanggamte in ci, cinate a don kawm in ah amau natna ngah. Amau zong natna a ngah tak ciangin bang, a lasak kisik sam ing e ci uh hia? Ci vet lo mate, lungkim takin ah tua natna mah thuak in ah, lungkim takin ah sihlawh liang uh hi ci maw. Hih pen The Rise of Christianity ah a kigelh hi. Hih tengin ah bang thupuak om hiam? Angkhual lo thei ding, eima milui koi bangin sisak thei ding hiam? Cih dotna hi. Wednesday ni le Thursday ni kigawm in ah kuppih nop om leh tua hun hong hi ni maw. Ok, om pak lo leh a tawpna ah mate, Friday ni ngaihsut beh ding cihna sungah saupi tak na suk in ah mate, lesson in ah. Hin lesson ka makaih ciangin ka hun kicing lo zel e, Wednesday ni ciang khawng tawh khaw zel ka ciangin slides tawh hih teng bek gen ding, hih teng bek gen ding ci a kei le kei deihtak ka na remind hi in, ka na ki remind hi in maw. Hi in ah tuni i man baih leh zong Topa thupha ci ni. Ok. Ngaihsut beh ding sungah hih tengah Kidona Lianpi sungah Ellen G. White i laigelhte kigelhkhia in ah, Satan in Khrist pawlpi bawlsiat ding a hahkatna teng mawksuak hi. Jesu nungzuite in amau nuntakna a suplawh liangna uh kidona lianpi in micitak dinmun kiplet mite amau pansan ah a sihlawhna uh khawlsak zo lo hi. Suksiat thuakin gal zo uh hi. Pasian nasemte kithat a, ama nasep ahih leh paisuak dinden hi. Lungdam thu kizel paisuak lel a, mimal khangpha mahmah hi. Rome kumpi inn sung dongah lut zo hi. Lawki kumpite in bawlsiatna a bawl bawlsiatna a bawl paisuak manin Khristian khat in, kote hong that hong bawlsia thei mah nuteh, no thuman lohna in ko mawh nei lo cihna hizaw hi. Nomau ngongtatna in hong kipkhosak kenteh, midangte ka zol nang uh hong thakhauhsak zaw ding hi. Tam nong thah semsem uh ciangin ko zong tam semsem ding hi ung. Khristian sisan in khaici ahi hi, ci-in ah, Tertullian Apology, paragraph 50na, Ellen G. White, The Great Controversy, page 41 le 42 ah tua dan in ah na kigel hi mah. Hih tengah zong a neu kiukiau in ah ngatsuk in ah a sim mante na sim unla, a zom ang paisuk lai ning maw. Mi siangthote in migilote khut sungah bawlsiatna a thuaksak Pasian thuthuk hangin upna thanemte patau thei mah ding uh hi. Migilote khangto daupai napi-in mi siangthote bawlsiatna a thuak manun mi pawlkhat bang Pasian muang zo lo ta uh hi. A thuman a diktatpa vanglianpa in hih bang thuman lo bawlsiatna phal thei ding maw leh? Hih bang dotnate eite in dot ding hi vet lo hi. Pasian hehpihna ei tungah kicing mahmah khin a, ama vaihawmna telpih zo lo i hih manin ama hoihna tungah lunghiang nang bangmah om lo hi. Ellen G. White, Kidona Lianpi, laimai 47na maw. Hi in ah, mi siangthote bawlsiatna a thuak tak ciangin ah upna kicing lo mite a dingin ah lauhuai nai kei leh Pasian pen a uphuai lo, a muanhuai lo ahihna tawh kibang kha ding hi. Ahi zongin ah upna cingtakte a ding ahi zongin ah ei hih tengah a tu mimal kim a dingin ah zong hih bawlsiatna teng pen mate dotna dothuai vet lo hi, cih hih tengah Ellen G. White i laigelhna tungtawnin ah hong zasak hi. A tawpna ah kikup beh ding dotnate ci ei maw. Bawlsiatna in bangci-in manpha hiam? Pasian in a mite thuaksia dingin bang hangin ah phal thei hiam ci. Kuaman i dawn lo ve guai, a kidong cih bang dawng ni maw. Ken hong dawng ni na, tom mahmah in ah bawlsiatna i thuakna pen Pasian in ah hong phal a hong it lo hi peuhmah lo maw. Ama i lungdamna thu a kizelh nading le tua bawlsiatna hang a mi pen a Pasian hoihna a muh zawk nading. I theih pen ding in ah dotna a lian mahmah ci ni maw. Tuiphumpa Johan pen kamsang lak a lian pen a Lai Siangtho ciapteh ve maw. Tuapa zong pen kibawlsia in ah a ngawng kitan liuliu, ama mawhna zong hi se lo. Bang hangin ah mi tampi takin ah Tuiphumpa Johan tua bangin ah thuaksak hiam ci-a dotna om mai ve. Tua ciang tua tak a bang om hiam cih leh kamsangnu in ah Tuiphumpa Johan in tua bang a thuakna pen bang ci hiam cih leh ama nungah nungzuipite in ah bangci thong sungah kiatnate zongin ah a man lopi a bawlsiatna thuak ding ahih manin ah tuate in ah a thalak theih nadingin ah hih Tuiphumpa Johan pen tua bangin ah a thuak ding pen Pasian in ah phal hi. Mate, tua manin ah hih bawlsiatna i thuak takte zong pen Topa in ah na mawh loh hangin ah, tua hangin ah khuavak mite in a muh nading, ama thu a kitheih nadingin ah thuaksiatna pen phal hi cih tua gen nuam ing ei. Lungdam ei, lungdam ei. Kician ei mate. Hih tengah dotna thum, kikup ding dotnate thum om in ah tua lakah i deih penpen mate, i dotnop penpen maih kipass in ah dawn ding hi ci. A nihna ah ka thuaksiat laitakin Pasian koi ah om hiam, hong it hileh bang hangin ah haksatna thuak ka hi hiam ci-in hong kidong leh na koici dawn tam ci. Mi khat peuhpeuh in ah Pasian koi ah om hiam, maw Pasian om taktak leh hih haksatnate thuak kei ning. Pasian om na ci uh a bang hangin ah thuak ka hiam ci-in ah no tungah hong kidong leh nang bangci dawn ding? Na Sia Kim Pu dawnna tawh zong kinai mahmah mate. Hi in ah hih pen mi khat tungah upna cing mel lo ci mai ni maw, tuate tungah dawn dan ding hi ci. A thumna, na khuatual pawlpi pan, pawlpi pen veng sungah a don pawlpi ahihna tawh koi bangin leitung huzap zo thei ding hiam ci. Dotnate hong kuppih nuam lai om dia? Ok, lungdam ei leh, tuni a lesson te a vekpi in ah a pat panin ah i et kik ciangin ah mate, Jesu in ah Jerusalem kisiat ding pen a ngaihsut ciangin ah na sa mahmah in ah, tua mah bangin ah hih Jerusalem, AD 70 a Jerusalem siat ding a genkholhna teng khempeuh pen hun nunung ciangin ah leitung kisiat ding a genkholhna limcinna hi a mate. Hi in ah Jerusalem mite in Jesu na pom tuan vet lo in ah Jesu a na nial veve tak ciangin ah mi tampi in ah sihna na thuak hi. Ahi zongin ah tua siatna a tun ding kawmkawm mah in ah Jesu in ah na tua cih un, na galtai uh leh maw, lo kuan laitak na hih uh leh na ciah nawn kei un, inn sungah na lut nawn kei un, sum la-inn ah na lut nawn kei un ci-in ah a vaikhak veve hi. Hi in ah Jesu thu i man lo ah i nial laitakin ah zong mate, Jesu in ah haksatna thuak i thuak dingte pen ei, amah i khentatna, amah geelnate pen ei teelna tungah tampi hong omsak zaw a, tua tungtawnin ah i thuak ding haksatnate pen Pasian in ah lungkim taka ka thu mang lo na hih tak ciangin ah awi bek ing ci-a lungkim taka hong thuaksak hiat lo in ah mate, thuak ding na hih tak ciangin ah na tua ci in ci-in ah lainatna itna tak tawh hong vaikhak veve hi cih tua i lesson masa lamah kimu a, tua khit zawh ciangin ah tua i thuaknate tungtawn a mate, Pasian minthanna, Pasian tungah i cihna takna tungtawnin ah mite in ah hong zahtakna, mite i huzap zawhna le Pasian minthan zawhna, Pasian a ki-it zawhna i hisak den ding tua i lesson i deihna bulpi hi in cin, tua khit zawh ciangin ah i zak thute, i gen thute mate, ei mahmah in i nuntakpih a, tua tungtawnin ah mate, angkhual het lo in ah itna tawh i sepkhiatna, i kuankhiatnate Pasian in a gah musak ding a, tua tungtawnin ah mi tampi pen Khristian sungah khangsak mahmah ding hi cih tua i lesson a tomcing in hi in cin ah, tuni a Sabbath School lesson kikupna mate, genkhiat paukhiat om leh hong maisak un la, tua khit zawh ciangin ah a i sunga genna sungah, kikupna sungah a hoih zat theih ding, zuih theih ding om leh tua mikim in zui ciat ni cih tua a tawpna hong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah ei leh hunte chairman-te ap kik ni in ah hun om laite siate in a zat nop pak leh zong amau thu ci ni mah leh lungdam ei. Lesson hun kician tak le kitel takin hong makaihsak tangkeh lianpi tungah lungdam hang. Tuna banin ah naupangte a mana le a banbanin a sam hi ni. Pasian min phatna le kamlon ngah kician tak le kitel tak a hong gen ahi naupangte tungah lungdam hang, hong makaihsak sia siamahte tungah zong lungdam sem hang. Tuna cidam ludam a mai kal i zat theih a le mai hun seh nang nei ning. Chairman hong sepsak dingin ah Tangkhual Bawi Paupu. Mission News hong gensak dingin ah Evan Kimpu. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Pa Cinte innkuan, Nu Sian Dimte innkuan maw. Lesson sia dingin ah Pastor Thu Mung. I mai hun seh tua bangte hi in ah lemlohna, senpi lohna i neih a le a hun lapin ah makaite tungah nong zaksak nading un ang thum ing. Tuna hun hong Nu Lun Sen a pia hi ni. Kei kong dinna a hang pen letsong piakna hi ding maw? Bang letsong in i um a le? Nungkal peka i lamet ahi maw? Sabbath School banga kamlon ngah kuata cina a cite maw? Tua piakna hun hi ding hi. Hehpihna tawh hong piaksak ding, hong na ready sak ding genkhol ning maw? Tua pen khen li kisuah in ah kigen zo maw? Tua hi in ah khatna pen beginner te, tua pen Elder Cin Ngai hi ding a, tuate kindergarten pen Siamah Par I maw? Tuate primary pen Siamah Zo Ngek, tuate a golte pen Elder Thang Khek. Tua bang tengin hong piaksak in ah amau teng zahtakna tawh na kiging leh ci-in ah thum nuam masa hang. Tun a masa in ah Elder Cin Ngai a sam hi masa ni. Beginner te. Amah naupang ei ciang a maw? Cameraman te hehpihna tawh hong pai thei dia. Oh, okay. Beginner te pen amau nau nen luai ciang maw, amau i a siamah, a sianu Seni in hong sangsak leh maw. Bang e. I vekpi a in ah khutbetna tawh lungdampih ni maw, naupangte tangin ang laksak. Lungdam ei le Elder Cin Ngai. Tun a banin ah kindergarten teng piaksak dingin ah Siamah Par I zahtakna tawh a sam hi ni. Hehpihna tawh min lawh teng hong pai zetzet ziau uh maw. Kindergarten ah a masa in ah Sianpu, Sianpu Sangpi, tuate Sangpi mah Siri Kuching a maw, Nu Lun Bawi tapa, tuate Pianpi. Sangpi a om hia? Tua teng kigingsak dingin ah Sian Kim, Sian Sang, Sang Bawi, Tungpi. A om hia? Tate. Tate, Tungpi khite, Kop Sang, Thang Thang, Cinpi. Hehpihna tawh tua teng yang pai ziau vo maw, dingsak ziau vo. Thang Thang. Tuate numei ah Ngainu, Mawino, Mary, Amber, Sanlun, Kimkim. Hehpihna tawh vekpi in ah a mai-ah ding vo maw. Ngainu, Mawino, Mary, Amber, Sanlun, Kimkim. Puite. Siamah Pari lungdam mahmah ei le, tuna banin ah Siamah Zo Ngek primary class teng piaksak dingin ah zahtakna lianpi tawh sam hi ni. No zong he, a vekpi a tua dan a hong paikhol ziau vo maw. Nautuang, Timo, Paupu, Buainu, Nuampi, Siannu. Tuate Cingnu, Bawimuang, Sangpi, tang dingin ah Nu Nuam Lek. Nu Nuam Lek a om hia? Aw, Pa Si Ke Mang ahi zong. Liangaipi hehpihna tawh hong dingsak o le. A lem pak kei a leh, Siamah Nun tawi hong piaksak leh maw. Tavuan laksak leh ci mai hang ei leh. Primary class te. Ding khawm ve maw, kineh lai maw. Ha? Lungdam mahmah ei, Siamah Zo Ngek. Tuna banin ah a gol teng piaksak dingin ah Elder Thang Khek zahtakna lianpi tawh a sam hi ni. Ina, letsong sang dingte hi leh Pastor Thu Mung, Tang Khual Pu, Pa Piang, Nu Khawmpi, Siamah Cing Boih, Lia Kem Nu, Nu Vung, Nu Ngaih Cing. Hehpihna tawh, khutbetna tawh kikhak pian leuleu ina lungdampih ni aw. Pastor Thu Mung, Tang Khual Pu, Pa Piang, Nu Khawmpi, Siamah Cing Boih, Lia Kem Nu, Siamah Vung, Nu Ngaih Cing. Hehpihna tawh letsong a sang laitak uh khutbetna tawh lungdampih ni ei. I letsong pen a gol pen a mat, a bang ei a, a tam man deuh cih dan hi lo maw. A price pen a kibang kim a hiang inn nupite'n zat theih koi bang cih. Sianu tawh ka leina vuah ngaihsut tawp khuak keu liangin ka na ngaihsut uh ei. Lungdam mahmah ei, Elder Thang Khek. Tua pen a taktak a goal ah a cia Thang Thang zong pa maw, hi mah ta leh Thang Thang pen i naupang group ah a vekpi a pia khawm gai cih ong zasak nuam ing. Tu in ah tua i pahtawi teng ahih leh quarter cin teh Lai Siangtho kamlut ngah maw, lesson a hi ta leh naupangten amau khan a amau a tek a ci uh hi na, ei a dang a ci zo nai lo ten zong mailam ah i cih zawh semsem nading mate, ni nunung ah Sunday law tak ciangin ah eite in Lai Siangtho keng man lo in ah om hi kha thei, hi mah ta leh i khuak sungah i puak theih ding mate, i vekpi in ah amaute bangin ah hanciam ni cih leh amaute lungdampihna leh eite a kihanthawn beh hi ni, lungdam.